Mene nyumba ya malamulo imapita kumapeto mwezi wa Novemba kusatira kutesera kwa mkambirano omwe udalipo wa mchaka cha 2025 kumene aphungu adali pansi kuwunikira zosiyanasiyana zamomwe zinthu zina ziyendeseredwe mdziko lino la Malawi. Ndipo ku parliament kudali zokambirana zochuluka, ndipo zina mwa izo kudali kupanga budget imene igwiritsidwe ntchito kuti zinthu zina ziyendesedwe mchaka cha 2026. Ndipo tidaona kumeneku nyumba ya malamulo ikuvomerezana za bilu yomwe idapatsa atatha kupereka chiyerekezo cha ndalama zomwe zigwiritsidwe ntchito amenewa a Minister of Finance amene adapereka chiyerekezo cha ndalama zokwana 8.7 trillion zimene nyumbayi idavomereza bilu imeneyi. Ndipo atakambirananso zimenezi pambali pena panali nkhani yokhuza kubwerekano ndalama kuchokera maiko akunja zimene zigwire ntchito kukonza msewu wa M1 road umene ochitekava madera osiyanasiyana nkhani izi zamtengatenga komanso mtokoma. Ndiponso adavomereza bilu ina yobwereka ndalama zina zomwe zikhalenso zikutumikira mu masekta osiyanasiyana. Pambali pa mabilu amenewa aphunguwa adakhalanso pansi ndi kukambirana nkhani yokhuza ndalama zija zimene amazitchula kuti CDF Constituency Development Fund, imene ndi ndalama yomwe boma limapereka ku constituency iliyonse kuti igwire ntchito kutumikira zitukuko za madera. Ndipo nkhani yayikulu pamene papa aphunguwa amakambirana powunikira ganizo limene lidalipo loonera kuti ndalamazi zikuyenera kuti zizifika m'makonsolo ndi kuti makhansala ndomwe akhale aziyang'anira ndalamazi. Komano pokhala pansi aphunguwa amasusa ganizoli ponena kuti ayi ndalamazi zimenera kuti zizifikira mwaeni constituency eyo amene ndi aphungu a nyumba ya malamulo. Ndipo ono aphungu atakhala pansi pokambirana bilu imeneyi idapasanso kunena kuti ino agwirizana zimenezi kuti ndalamazi ziziyang'aniridwa mwenso kulamulidwa ndi aphungu. Komano pambali ponena kuti nyumba ya malamulo imakhala pansi kukambirana za zimenezi monga mwa malamulo a dziko, ngakhale aphungu akambirana pamakhala no stage yomalizira imene imawunikira zinthu zonse ndi kuchita finalize chimene chimatsalira ndi kuyika no signature pa zimene inu mwakambirana. Ndipo kumene kumachokera signature ndi komwe kulikulu kumene ndi kwa mkulukuta moyo kumene ndi wapampando wa mbalija ya boma imene imachedwa kuti executive amene ndi president. So amene nyumbayi imapita kumapeto atasiriza mkambirano mabilu onsewa adakasiyidwa pa tebulo ya president imene no amayembekezeka kuti no president asayinire kuvomereza mabilu amenewa. Ndiponso ngati pali kuthekera kokana mabilu ena kuchitike monga mwa malamulo kamba kunena kuti president amakhala final answer pa mabilu onse amene aphungu akambirana. So atakambirana zitapita pa tebuloyi meneno timalowa chaka ichi cha 2026 pa 1 January kapena pa 1 January President Professor Peter Mutharika ku ofesi kwake adatulutsa kalata yoonesa kuti mabilu angapo awavomereza kupatulapo bilu imodzi imene idakali pa tebulo imene sadapereke chiganizo chawo kuti biluyo ayikana kapena kuyivomera. Ndipo bilu imeneyo imene sidaonese sigino iliyonse yonesa kuti yavomeredwa kapena kukanidwa ndi imene tayikamba yokhuza ndalama zachitukuko zimene zimapita m'madera, imene takamba kale kuti aphungu iwo adakambirana kunena kuti ndalamazi zizilamulidwa ndiwo osati monga momwe zinalili kunena kuti ndalamazi zizifika m'makonsolo. Komano Professor Peter Mutharika adavomereza mabilu ena monga budget yomwe igwiritsidwe ntchito pa chaka chimenechi cha 2026 komanso kuvomereza nkhani ya ngongole kuloleza minister lino akatenge ngongole zimene zithandizire kuchita chitukuko magawo osiyanasiyana kupatulapo bilu ya ndalama ikukhuza ndalama zachitukuko yomwe aphungu amayembekeza kuti ino izifikira m'manja mwawo. Pambali pa mabilu amenewa kuphatikizapo imene yakanidwayi bilu yomalizira imene idavomeredwa ndi yokhuza kukwezedwa kwa nsonkho umene uyambe kudulidwa anthu. Ndipo nkhani imeneyi ndi imeneno yausa zolankhula zochuluka kuchokera kwa Malawi osiyanasiyana popereka ma observation yawo maka pochita clarify zamomwe cost of living kapena kuti kakhalidwe ka anthu kakhuzidwire ndi kukwezedwa kwa misonkho
imeneyi. So nkhani yayikulu ndionena kuti mmene timalowa chakachi pa 1 January President Professor Fabio Mutharika monga takamba kale kunena kuti atulutsa kalata yonesa kuti avomereza mabilu amene takambawa, ndipo imodzi mwa mabiluwa inali yokhuza kusinthidwa kwa lamulo lokhuza misonkho imene amaonesa kunena kuti tsopano misonkho ingapo yakwezedwa, ndipo mukusinthamu aonesa kunena kuti tax imene ija amayifotokoza kuti pay as you earn kapena kuti pay imeneyi iziyamba kudulidwa kwa anthu omwe amalandira ndalama zokwana 150,000 kukwera mwamba kulekera pa 170,000, ndipo akuonesa kunena kuti amene azilandira ndalama zoyamba 170,000 kulekera 1.5 million amenewa azitulidwa msonkho umene rate yake azitengera pa 30%, komanso omwe azilandira ndalama zoposera pa 1.5 million kufika pa 10 million amenewa azitulidwa msonkho kumene rate yake aziwerengera kuchokera pa 55%, ndipo onse omwe azipeza ndalama zoposera 10 million kumakwera mwamba ndiye kuti iwowa azitulidwa msonkho umene rate yake aziwerengera pa 40%. So sizidathere pompo, titatha kuona za pay kapena kuti pay as you earn umene ndi msonkho omwe umadulidwa after munthu kuchita zamalonda kana business ndi zina zotero, kamba kunena kuti umene ndi msonkho omwe umapereka pamene watha kupeza kapena kuchita gain pa zimene umachita. So msonkho wina umene wakwezedwa ndi uja amene amauchula kuti value added tax umene umayikidwa maka pa katundu osiyanasiyana. Msonkho umenewo unga tonse tikudziwa kunena kuti mbuyomu tidali tikudziwa za percentage ya 16.5 imenenso mwina ana ambiri msukulu akhala akugwiritsa ntchito pochita masamu kugwiritsa rate imene, komano padakali pano tili pano kukuzani kuti ino msonkho umenewo aukweza pano uli pa 17.5. So malingana ndi kukwezedwa kumeneko bungwe lija la Malawi Revenue Authority kapena kuti MRA iloli lachita instruct kunena kuti onse ochita malonda ayambiretu kugwiritsa ntchito msonkho umenewu, ndipo kwa onse amene timagwiritsa ntchito lamya zam'manja ngati timakhala tcheru ndi ma message amene takhala tikulandira, kampani ija ya TNM yakhalanso nayo ikutumiza mauthenga maka kuyambira paja pa 1 pomwe amaonesa kunena kuti mitengo ya zinthu zawo akweza maka nkhani ya mabandulo, makanso nkhani yokhuza kutumiza ndi kutenga ndalama. Kwambiri iwo nkhani yokweza mitengo ya mabandulo ili pambalipo adafotokozanso kunena kuti anthu monga amene anthu amakampani amene amaona nkhani za malamya ndi zina zotero monga Airtel, TNM amenewa akwezeredwa msonkho umene akufotokoza kuti ino adziwadula msonkho wa 0.05% pa ndalama yonse imene izitumizidwa yomwe izikhale yoposera 100,000 kwacha, ndipo ndi ndalama imene iziyambira pamenepo kumakwera mwamba. So onse amene azitumiza ndalama zoposera 100,000 ndi kampani ya TNM izidulidwa msonkho umenewo. So malingananso ndi nkhani yokhuza moyo wa munthu omwe munthu ameneleka kuti ino azikhalira pa moyo wake wa siku ndi siku maka pamanja anthu okwana 6 tidakupasirapo ripoti imene linkaonesa kutana kuti munthu yemwe ali pabanja lomwe la anthu okwana anthu 6 akuyembekezeka kupeza ndalama yokwana 871,175 kwacha imene ndi yomwe izifunikira pa mwezi uliwonse kuti akwanitse kufikira zosowekera zonse zimene zimafunikira pa moyo wa munthu. Komano ripoti limeneli linali la mchaka cha 2025 komanso kuchokera mwezi wa Oktoba kufika mwezi wa Novemba. Komano malingana ndi zomwe zachitika zikusatira kukwezedwa kwa misonkho iyi, ripoti limene latuluka limene laonesa kunena kuti akuchokera mwezi wa Novemba kumene tikukamba kuti munthu amafunikira 871,175 kwacha zasinthano kusatira kukwezedwa kwa misonkho iyi, ndipo padakali pano munthu akuyembekezeka kupambeza ndalama yokwana 958,841 kwacha kuti akwanise kuzipezera zosowekera zake za moyo wake wa siku ndi siku maka pa mwezi wina uliwonse, zimene zikuonesa kuti ndalama iyi yakwera
tsopano kwambiri. That is a huge amount imene yainjezerekapo kunena kuti anthu akuyembekezeka kumapeza ndalama imene pa mwezi uliwonse kuti azizitumikira. Izi zili chonchi kamba kakukwezedwa kwa VAT. So mwachidziwikire ndi kuti misonkho imene imachokera mu zinthu ngati zakudya ikuti apangisanso kunena kuti zinthuzi zikwere mitengo. Komano malingana ndi zomwe tapeza kunena kuti mashopu ochuluka padakali pano sadayambe kukweza mitengo, ndipo titacheza ndi anthu angapo ochita malonda iwo afotokoza kunena kuti misonkho iyi ayamba kuyigwiritsa ntchito kuyamba pa 5 January. Mwachidziwikire ndi kuti padakali pano akugwiritsa kayi ntchito mitengo imene VAT yake ndi ya 16.5, komano kuyambira pa 5 January chaka ichi cha 2026 ndiye kuti akhale akuchita adopt VAT ya 17.5. Ndi kuti tiyembekeze kunena kuti katundu ochuluka akhale akukwera mitengo. Komano polankhulanso ndi anthu osiyanasiyana amene ndi ochita malonda komanso amene ndi ogula malonda osiyanasiyana m'madera osiyana-siyananso, tapeza kunena kuti ambiri akudandaula ndipo akudera nkhawa kunena kuti katundu imene akukweramu ndalama idakavutabe kupeza, kamba kunena kuti dzikoli ngakhale misonkho ikukwera amalawibe ambiri amavutika kuti apeze ndalama. Ndipo izi zikuoneseratu kuti m'manja ochuluka mukhalenso mavuto azachuma kamba kakukwera kwa mitengoyi. Chifukwa izi zithandizira kuti katundu osiyanasiyana yemwe amafunikira pa miyoyo ya anthu akwere mitengo kwambiri, ndipo izi zichititsa kuti anthu alephere kufikira zinthu zimene amazisaukira pa moyo wawo wa siku ndi siku. Ndipo izi zithandizira kunena kuti anthu ambiri asakhale pa moyo wa mtambasale kapena kuti stable life, kunena kuti moyo ukhala ovutirapo chifukwa choti ndiye kuti ndalama izikhala yovutanso kupeza monga ili kale yovuta kupeza, chonchonso kukwezedwa kwa zinthuzi ndiye kuti kuthandizira kuti ndalamayi ifike ponena kuti ikhale useless chifukwa ndi katundu azikhala okwera mtengo koma ndalama imene wapeza munthu sikufikiranso zosowa zako. Komano ngokumbusana nkhani limene tikukamba kuti yayambano kugwira ntchito pa 1 January chabe kuti eni mashopu ndi eni business ndi omwe asankha kuti ayambe pa 5 kamba kakukonda kwawo. Komano Boma lachitano instruct kuti nsonkho uyambe kugwiritsidwa ntchito pa 17.5. ndiye kuti Boma ilo malingana ndi implementation ya taxi ndiye kuti ayamba kale kudula pa 1 January po, komano eni malonda ndi amene asankha kumagulisanana ndi anthu pa rate ya 16.5. zimenezo sizikuzikhuza Boma, komano iwo afotokoza kuti kuyambira pa 5 pamene nawonso akweze mitengo mogwirizana ndi rate ya 17.5. So koma polankhulapo anduna azachuma amene ndi a Joseph Mwanamveka afotokoza kunena kuti kukwezedwa kwa misonkhoku kuthandizira kuti achite recover chuma cha dziko lino, kamba kunena kuti momwe amalowa mbomamo adapeza chuma chitawonongeka kwambiri. So njira iyi ndi imodzi mwa njira imene ithandizire kuti chuma cha dziko lino chikwanise kubwezereseka ndi kuti zinthu zina ziyambe kuyenda bwino. Mongokumbusana kuti malingana ndi malipoti omwe tili nawo kuchokera pomwe chipani cha TPP chimasiya Boma chaka cha 2019 pomwe Malawi Congress Party limatenga Boma, nkuti nthawi imeneyo inflation idali pa 9.4%, ndipo momwe chipani cha DPP chimatenga Boma mchaka cha 2025 anapeza inflation ili pa 28.7, kusonyeza kuti idakwera kwambiri pafupifupi ndi 19% inflation, zimene zathandizira kuti katundu mu zaka 5 akhale akukwera mitengo mopanda kuleretseka. So nkhani imene tikuifotokozayi ndi malingana ndi ripoti limene adatulutsa aja a National Statistical Office NSO, imeneyo ndi data yochokera kumeneko kubungwe la NSO, imene atathaujira kafukufuku adapeza kunena kuti inflation iyi idali motero. Chifukwa chake katundu mzaka 5 zapitazo adali kukwera mopanda kupepani chifukwa inflation idakwera mothamanga kwambiri. So amene wa minister wa afotokoza kuti zimenezi zithandizira kuti chuma cha dziko lino chichitidwe recover. So chinanso chimene timafuna tikuze ndiyona kuti mene amalowa Boma amene
DPP monga takamba kali kuti adapeza inflation ili pa 28.7%, komando padakali pano malinga ndi report la NSO ndi kuti inflation yasika ndi 0.01%, kusanyaza kuti padakali pano inflation ili pa 27.9. mosiyana napo ndi momwe adapeza pa 28.7, padakali pano ili pa 27.9%. So timve maganizo anu through comment section zokhuza nkhani ya kukwezedwa kwa nsonkho imene malingana ndi maripoti amene tapeza kupyolera mwatu la nkhani athu, tapeza kuti amalawi ambiri akudandaula kunena kuti misonkho iyi ikhuza mitengo ya katundu osiyanasiyana yemwe ndofunikira pa miyoyo ya anthu pamaka pa moyo wa siku ndi siku, zimene zithandizire kuti mabanja ochuluka asakwanise kufikira zimene zimafunikira pa moyo wa siku ndi siku. So through comment section ndi momwe tingadziwire maganizo anu kunena kuti inu mukutipo bwanji pa nkhani imeneyi nanga mungakambepo zotani. So mu video ya mtsiku lero mudali ndine wanu Mike Thompson, ndipongera maikonda onse wachita like komanso subscribe kuti itinso kupatsirani ena kama video zakukonzerani pano pa Sam YouTube channel. Bye.